wir alle bestimmt schon öfter gelesen. Alors notre thème de ce dimanche Und unser heutiges Thema est le terrain du miracle. Das Gebiet der Wunder. Amen. Vous savez, les croyants du Nouveau Testament ne se livraient pas à des recherches Die ersten Christen im Neuen Testament, die mussten nicht viel suchen. ou à des analyses pour obtenir un miracle. Die mussten keine Wissenschaft betreiben oder keine Analysen aufstellen, um zu Wundern zu kommen. Non, Nein, ils vivaient sur le terrain du miraculeux. sie lebten vielmehr in einer Umgebung der Wunder. Ils étaient dans le royaume de Dieu Sie waren im Reich Gottes. et ils reconnaissaient la main miraculeuse de Dieu à l'œuvre dans chaque situation. Und sahen in jeder Situation die wunderwirkende Hand Gottes am Werk. Pour les croyants, Und für diese ersten Gläubigen le christianisme consistait à vivre le miraculeux au quotidien. bedeutete das christliche Leben im Alltag immer wieder Wunder zu sehen. Cela veut dire des miracles sur toute la ligne. Wunder auf der ganzen Linie. Il est regrettable que c'était normal, alors aujourd'hui, il n'existe plus. Und es ist bedauerlich, dass das, was ihre Normalität war, heute kaum noch existiert. Aujourd'hui, le miracle devient quelque chose de très spécial. Heute sind Wunder etwas ganz Außergewöhnliches. Mais Aber dans le Nouveau Testament, im Neuen Testament le miracle était chaque réunion de prière. geschahen Wunder bei jedem Gebetstreffen. Chaque prédication, Pierre ou Paul ou quiconque donnait, il avait un miracle. Bei jeder Predigt, sei es Petrus oder Paulus oder wer auch immer predigte, geschahen Wunder. Il y a une question à se poser ce matin. Und da müssen wir uns eine Frage stellen heute Morgen. Est-ce que c'est Dieu qui a changé? Ist es Gott, der sich verändert hat? Est-ce que Dieu n'a plus la puissance pour guérir, pour sauver, pour délivrer, pour miracle? Wunder zu wirken, zu heilen, zu befreien? Ou bien il y a quelque chose qui a changé en nous, les croyants de cette période ici. Hat sich etwas an uns geändert, an den Gläubigen unserer Zeit? Vous savez qu'il y a vraiment la théorie qui est mise sur les recherches de nouvelles méthodes pour obtenir des miracles. Und Leute auf der ganzen Welt machen die verrücktesten Sachen und stellen die verrücktesten Theorien auf, alles auf der Suche nach Wunder. Et quand nous voyons bien le propos de ce petit livre est dissipé, l'impression des mystères pour venir à la simplicité à l'égard de Christ. Donc ce système d'aujourd'hui, ils ont simplifié Christ. Ils ont enlevé Christ dans sa peau, dans sa puissance, dans sa manière de faire. Also die Menschen haben den Schein der Frömmigkeit bewahrt, aber ihre Kraft verleugnet. Alors c'est pour cela que je voulais que nous étudions un miracle. Und ich möchte, dass wir ein Wunder gemeinsam betrachten. Donc cela veut dire le miracle que Jésus a fait avec Pierre, Es ist ein Wunder, das Jesus mit Petrus vollbrachte. que nous venons de lire. Nous débutons par une leçon donnée par Jésus lui-même. Es ist eine Lehre, die Jesus selbst uns erteilt. La Bible nous dit qu'à la 4e veillée de la nuit, In der 4. Nachtwache Jésus alla vers et marcha sur la mer. ging Jesus auf dem Wasser und er ging auf das Boot der Jünger zu. Quand les disciples le virent Und als die Jünger ihn sahen, marcher sur la mer, wie er auf dem Wasser ging, la Bible nous dit qu'il fut troublé. Ils furent troublés. hatten sie zuerst Angst. Et ils regardaient, ils disaient, mais ça c'est un fantôme. Sie dachten, da kommt ein Gespenst auf sie zu. Et dans leur crainte, ils poussèrent le cri. Und voller Angst fingen sie an zu schreien. Jésus leur dit Da aussitôt, sprach Jesus, rassurez-vous, c'est moi. N'ayez pas peur. seid euch gewiss, ich bin es, habt keine Angst. Amen. Alors Pierre prend du courage. Und da ergreift Petrus Mut Pierre lui répondit, und antwortete ihm, Seigneur, Herr, si c'est toi, wenn du es bist, ordonne que j'aille vers toi sur les eaux. dann befehle, dass ich auf dem Wasser zu dir komme. Et Jésus dit, Und Jesus viens. sagte, komm, J'ai dit, viens. komm. Pierre est sorti de la barque Und da stieg Petrus aus dem Boot et marcha sur les eaux und lief auf dem Wasser pour aller vers Jésus. auf Jesus zu. Alléluia. Amen. Vous voyez que tout se passe par la parole. Seht ihr, dass alles durch das Wort geschieht? Il n'y avait pas la prière à ce moment-là. In diesem Moment hat keiner gebetet. Il n'y avait pas des analyses. Da hat keiner
großartige Les Analysen grands aufstellen. problèmes qui tuent les miracles de Dieu aujourd'hui, les chrétiens sont devenus trop intellectuels, beaucoup de questions, ils se posent beaucoup de Oui. questions. Oui. Das Oui. Problem Nummer 1, das alle Wunder im Keim erstickt heute, ist, dass wir uns zu viele Gedanken machen, zu viel analysieren und Ah, comment ça va se wie passer? soll das geschehen? Est-ce que réellement c'est comme ça? Ist das wirklich so? Pierre, c'était un pêcheur Petrus war ein Fischer, qui est né dans l'eau. der das Vêtu Meer d'eau. kannte wie seine Hosentasche. Er war am Meer geboren, am Meer aufgewachsen. Il n'avait jamais vu et jamais rêvé marcher sur l'eau. Er hatte noch nie gesehen, dass ein Mensch auf dem Wasser geht. Er hat auch noch nie zu träumen gewagt, dass das möglich wäre. Ou m'église. C'est la première fois de la vie Also das war das erste Mal, dass er so etwas sah. de voir Jésus marcher dans l'eau. Jesus, ein Mensch, der auf dem Wasser geht. Et Pierre prend courage et dit, si c'est vraiment toi, ordonne-moi que je marche. Und dann sagte er, Jesus, wenn du es wirklich bist, dann befehle, dass ich auf dem Wasser zu dir komme. Et Jésus dit, viens. Und Jesus sprach, komm. Normalement, Pierre devait te poser la question. Petrus hätte fragen müssen, Ah, je suis pécheur, ich bin doch ein Fischer, je n'ai jamais vu des choses comme so etwas ça. habe ich noch nie gesehen. Comment ça va se passer? Wie kann das gehen? Comment je vais Wie kann monter? das funktionieren? Wie könnte On ich so va être, on das so va être, on so va être, on Wie so va sollte être. ich das überhaupt den ersten Schritt machen? Ah, je crois que c'est impossible. Ich glaube, das ist Ah, je unmöglich. crois que c'est le mal. Est-ce que c'est même. Est-ce que vraiment c'est Jésus? Oder vielleicht doch ein Et Gespenst. Jésus d'abord c'était un charpentier. Jesus war ein Schreiner. Et d'ailleurs, quand il a mis ma vie de face. Il ne connaît rien de l'eau. Moi, je connais. Er hätte doch sagen müssen, ich bin hier der Je Spezialist. suis un grand Ich weiß pécheur. Bescheid. Ich bin ein großer Fischer. Ein Ça, Fischer c'est vraiment von Kindheit an. suicide. Das zu versuchen, auf dem Wasser zu laufen, das ist ja Selbstmord. Non. Pierre n'avait pas cette mentalité-là. Aber Petrus hat nicht zweimal nachgedacht. La Bible nous dit que Pierre est sorti de la barque et marcha sur l'eau Er stieg aus dem Boot und begann auf dem Wasser zu gehen. pour aller vers Jésus. Und er ging auf Jesus zu. Alléluia. Amen. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? Was ist geschehen? Nous découvrons trois éléments fondamentaux ou trois dynamiques du miracle. Il y a trois choses, il y a trois éléments pour trouver un miracle. Wir betrachten drei Elemente, die wir brauchen, um ein Wunder zu bekommen. Pierre agit directement à la parole de Jésus. Petrus handelte direkt auf Gottes Wort. Il quitte les banques et il commence à marcher. Er stieg aus dem Boot und fing an zu gehen. Alors qu'il faisait la traversée de la mer de Galilée, à l'aube de Jésus, les disciples virent une forme humaine. Als Jesus in der Nacht auf das Boot zulief, sahen die Jünger zunächst eine mysteriöse Gestalt. Sah aus wie ein Mensch von den Umrissen her, Se déplaçait sur l'eau. aber es sah gespenstisch aus, was da auf dem Wasser auf sie zukam. Et dont la silhouette dessinée sur le fond du soleil. Es zeichnete sich eine Gestalt ab an der aufgehenden Sonne. La Bible dit que les disciples se frottèrent les Und die yeux. Jünger rieben sich die Augen. Est-ce que c'est une hallucination? Ist das eine Halluzination? Et est-ce que c'est la vérité? Oder ist das Einbildung? Est-ce que c'est une personne? Oder Qu'est-ce qui se ist das passe? wirklich eine Person? Was Mais la ist? Bible nous dit que c'était bien réel. Aber es war Realität. Quelque chose, Etwas, ni eux, ni personne d'autre n'avait jamais vu. das weder sie noch sonst irgendein Mensch jemals zuvor gesehen hatte. Je vous rassure, ce jour-là, cela leur donna les sueurs froides. Ich versichere euch, dass es ihnen an jedem Tag kalt den Rücken herunterlief. C'est pour cela qu'ils ont crié. Und sie fingen vor Angst an zu schreien. 2 minutes plus tard, Noch 2 Minuten später les choses changent. verändert sich alles. Pierre est sorti de la barque. Und Petrus steigt aus dem Boot. Et il marchait sans que l'eau puisse s'enfoncer. Und er lief auf dem Wasser, ohne unterzugehen. Cela veut dire comme une route, comme une autoroute. Wie eine Autobahn. Il marchait à pied. Als wäre das Wasser eine Autobahn. Er lief auf festem Boden über das Wasser. La deuxième personne pour faire ces grands miracles sur la terre, et le dernier, c'était Pierre. Die zweite und letzte Person, die dieses Wunder vollbrachte auf Erden, war Petrus. Les amis ont vu maintenant deux silhouettes qui marchaient sur les vagues.
Und jetzt waren es schon 2 Gestalten, die auf dem Wasser liefen. Je me suis posé la question pourquoi les autres n'étaient pas révolutionnés aussi de marcher sur l'eau. Und ich frage mich, warum die anderen nicht auch motiviert waren, zu sagen, ich will auch auf dem Wasser gehen. Je vous l'assure, si j'étais là, Ich versichere euch, wenn ich da gewesen j'ai dit wäre, Seigneur, moi aussi je le viens. dann hätte ich gesagt, ich will auch. Hey, ich komme auch. Mais les autres étaient là pour contempler, Aber die anderen saßen nur in dem Boot und Pour adorer. dem Geschehen zu, bewunderten, was geschah. mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine qui Schwester, n'est pas né de nouveau, du bist nicht neu pour geboren, acclamer que c'est le Vunda qui est fait par d'autres personnes reçoivent dans leur vie. um nur zu klatschen, welche Wunder die anderen in ihrem Leben empfangen. Non, tu es né Nein, du bist pour geboren, que tu vives aussi un miracle dans ta vie. dass auch du ein Wunder in deinem Leben erlebst. Et c'est ça la volonté de Dieu. Das ist der Wille Gottes. Le miracle n'est pas fait pour une personne. Wunder sind nicht nur für einzelne Le wenige, miracle est fait pour nous tous nés de nouveau. sondern für Amen. jeden, der neu geboren ist. Nous devons changer notre manière de voir les choses. Aber dafür müssen wir unsere Sichtweise ändern. Alléluia. Amen. Ils ont vu maintenant des silhouettes Auf qui se einmal déplacent. waren es 2 Gestalten, die auf dem Wasser gingen. Mais ils restaient là pour contempler, pour regarder. Doch die Jünger schauten einfach nur zu. Alléluia. Une personne, c'est pour la première fois qu'aucun mortel n'avait jamais fait marcher sur l'eau. Es war das erste Mal, dass ein Mensch auf dem Wasser lief. Les conditions qui déclenchaient le miracle s'est mis en place ces jours-là. Und an diesem Tag waren alle Bedingungen für Wunder erfüllt. Lorsque Pierre se trouvait encore dans la barque, Als Petrus noch im Boot war, soudain il devint différent. sah er die Dinge plötzlich anders. Tout d'abord, ses cheveux se dressaient de panique sur sa tête. In einem Moment standen ihm noch die Haare zu Berge vor Panik. L'instant d'après, Und im nächsten Moment voilà qu'il osait faire ce qu'aucun mortel n'avait jamais fait marcher sur l'eau. vollbrachte er etwas, was noch kein anderer Mensch außer Gott selbst jemals getan hatte. Pierre changea Petrus erlebte eine Veränderung. et la situation changea avec lui. Und die Veränderung in ihm führte auch zu einer Veränderung seiner Situation. Ta situation ne change pas Aber deine Situation wird sich nicht parce que verändern, toi, tu n'as pas encore changé. solange Amen. du dich noch nicht verändert hast, solange du deine Sichtweise, dein Denken noch Dès nicht que toi, verändert tu hast. changes, Aber sobald du dich la veränderst, situation change avec toi. wird sich auch deine Halleluja. Situation mit dir ändern. Dès que ta mentalité Und change, sobald sich deine Denkweise und deine Mentalität verändert, ta situation change avec toi. wird sich auch deine Situation ganz anders aussehen. En d'autres termes, Mit anderen Worten, ta situation ne changera pas deine Situation wird sich tant que nicht toi, tu n'as pas encore changé. solange du dich noch nicht verändert hast. Beaucoup de gens veulent que la situation change, mais lui n'a jamais changé. Viele wollen nur, dass sich alles um sie herum verändert, aber sie wollen sich nicht von der Stelle bewegen. Nous voyons que Pierre, les cheveux étaient là avec panique. Aber schau mal, welche Veränderung in Petrus geschehen ist. In einem Moment war er noch in Angst und Panik verfallen. Dans quelques minutes, Pierre changea. Und auf einmal, von einer Minute zur anderen, Seigneur, si c'est toi, ordonne que je marche. und auf einmal verkündete, Herr, wenn du es bist, dann Dans bist ce même du. moment-là, le panique quitta Pierre. Das heißt, da war ein Moment, in dem die Panik ihn komplett verließ. Et la situation de Pierre changea avec lui. In dem er eine völlig andere Sichtweise an den Tag legte und diese Situation transformierte sich. Les choses devirent différentes pour Pierre à partir du moment où lui-même devint différent. In dem Moment, in dem er selbst eine andere Perspektive einnahm, veränderte sich auch die ganze Situation zu seinen Gunsten. Alléluia. Amen. Il y a des gens qui acceptent les situations telles qu'elles existent. Manche nehmen ihre Situation hin und sehen sich einfach nur als Opfer ihrer Situation Et qui rejettent ensuite la responsabilité de leur état sur le cadre. und schieben die Verantwortung für ihre Situation immer anderen zu. Dans lesquels ils se trouvent. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester, toutefois, immer, nous savons que lorsque Christ entre dans la vie de quelqu'un, wenn Christus in das Leben einer Person kommt, alors le ciel s'occupe d'arranger les choses. dann kümmert sich der Himmel darum. Dann Les situations peuvent être changées. kann jede Situation verändert werden. Et c'est une grande vérité biblique. Und das ist eine große Wahrheit in der Bibel. Les jours où Jésus vient dans la vie d'une personne, Wir sehen an so vielen Beispielen, wenn Jesus einem Menschen begegnet, son existence en toi, wenn er in dich hineinkommt, um in dir zu wohnen, und c'est pour venir changer les choses en toi. dann ist es, um alles in dir zu Tu verändern. ne peux pas rester la même personne. Dann bleibst du nicht mehr dieselbe Person. Non, son travail est de changer quelqu'un. Denn seine Aufgabe ist es, Menschen zu verändern, Alléluia. Amen. zu transformieren. On examina plus attentivement le récit de Pierre.
Und wenn wir sehen, wie Petrus diese Situation erfolgreich meisterte, nous verrons que quelque chose avait changé, fällt uns auf, dass es war, als hätte sich ein Schalter umgelegt, qui dépassait largement le simple cadre des circonstances où se trouvait Pierre. Si nous examinons attentivement cette histoire de Pierre, des marchés d'Allons, nous verrons que des choses avaient changé. Pourquoi les choses avaient changé? Parce que ça dépassait, sa foi a dépassé les circonstances de ses vents. Und was hat diese Veränderung bewirkt? Es war sein Glaube, der aktiviert wurde und stärker war als die Umgebung, die Wellen und der Sturm. Au niveau de l'environnement dans lequel Pierre était placé, Denn diese Umgebung, in der Petrus sich befand, der Sturm, rien n'avait changé. zunächst einmal hatte sich nichts geändert. L'eau gardait exactement le même aspect. Denn das Wasser war immer noch stürmisch. Mais Pierre, lui, avait changé. In Petrus hatte sich etwas geändert. Il était devenu le maître des circonstances. Auf einmal war er Herr der Umstände. La mer roulait toujours, ses larmes rouleuses, Das Meer wollte aufbegehren, mais Pierre s'est mis à marcher sur elle. doch jetzt begann Petrus auf dem Wasser zu gehen. Pierre l'en fit un palisson. Bon, cela veut dire une grande avenue, un boulevard. L'eau là, malgré qu'il y avait des mouvements, mais par la foi, l'eau devient une grosse Straße, Maurice Straße. Okay. Also im Glauben verwandelte sich dieses Wasser, das stürmische Wasser und die Wellen in einen geraden Weg. That's right. Amen. Amen. Jésus nous sauve. Jesus rettet uns. Et Und avec nos familles. nicht nur uns, wir sind errettet zusammen mit unserer Familie Et les choses qui nous entourent, und unserer Umgebung. tout ce qui t'entoure, Das heißt, alle, die dich umgeben, die Jésus deine te Umgebung, change avec tout. Jesus wird dich verändern und es wird Wellen Il te schlagen. change avec tes enfants. Es wird auch deine Kinder Il te verändern. change avec ta Auch santé. deine Gesundheit Il te verändern. change pour tes business. Il te change pour ta carrière. Il te change avec tout. Alles um dich herum. Et Jésus ne peut pas changer une personne seulement te changer toi. Non, il te change avec tout ce qui est en toi. Macht keine halben Sachen. Das heißt, er verändert dich und alles in deiner Umgebung. Alléluia. Amen. Und deine Umgebung. Les miracles commencent à l'intérieur de nous. Doch diese Wunder beginnen in unserem Inneren. Dès que Pierre a levé la panique sur lui, Sobald Petrus die Angst verließ, directement il a dit courage fasste er Mut pour marcher dans l'eau. und ging auf dem Wasser. Si dans son intérieur Aber wenn er n'a pas commencé à changer, était toujours dans la panique, diesen Schritt nicht Kennst du gemacht vergessen? hätte und immer noch in Panik geblieben wäre, dann hätte er auch diesen Schritt aus dem Boot nicht gemacht. Nichts. donc le miracle commence à l'intérieur de nous. Das heißt, die Wunder beginnen in unserem Inneren, Pour ensuite toucher nos circonstances. um dann sich auf unsere Umgebung auszuwirken. La mer commençant, la mer menaçante ouvrait sa gueule imminente, prête à engloutir Pierre. Und das stürmische Meer war schon bereit, Petrus zu verschlingen. Mais Pierre fit une large avenue. Lorsque Jésus lui dit de venir vers lui. Petrus folgte dem Wort Jesu voller Glauben und er ging auf dem Wasser. C'était Christ lui-même qui avait placé les disciples dans la situation où ils se trouvaient. Es war Jesus selbst, der erlaubte, dass die Jünger in diesen Sturm gerieten. Parce que In diese Jésus, Situation. il a obligé les disciples à monter dans la barque et passer avant lui de l'autre côté. Und er hat ihnen gesagt, geht ihr voraus, fahrt an das andere Ufer. Donc c'est Jésus qui a provoqué la situation. Und das heißt, damit hat Jesus zugelassen, dass sie in diesen Sturm kommen. Ainsi donc les difficultés peuvent surgir lorsque nous faisons, ou précisément parce que nous faisons la volonté explicite de Dieu. Und genauso kann es passieren, dass gerade weil wir seinem Wort gehorchen, wir in einen Sturm kommen. Mais nous devons laisser Dieu le temps Dann müssen et wir la possibilité de faire coopérer toutes choses pour notre bien. Erlauben und erwarten, dass Gott alle Dinge zu unserem Guten wenden wird. Alléluia. Amen. Il y a des gens qui font même la compromission. Manche Leute gehen dann Kompromisse ein. Parce qu'ils ne veulent pas, ils croient que quand je ferai la volonté de Dieu, je serai rejeté par les gens.
Sie haben Angst, dass wenn sie Gott folgen, die Menschen sie verwerfen werden. Donc je dois faire un peu comme ça, ablehnen werden. afin que je ne sois pas rejeté par les hommes. Und versuche so ein bisschen irgendwie einen Mittelweg zu finden, sodass ich nicht so viel Anstoß errege. Ça, c'est la Die catastrophe. Menschen mich nicht. C'est la catastrophe. Aber das ist katastrophal. Quand nous faisons la volonté de Wenn wir Dieu, den Willen Gottes tun, que les gens veulent ou non, ob es Menschen gefällt oder nicht, Dieu lui-même, nous donnons l'état à Dieu et la possibilité. Dieu va faire coopérer toutes les choses pour notre bien. dann müssen wir Amen. es auch so ganz voll und ganz tun und darauf vertrauen, dass Gott alles richten wird. Amen. Alléluia. Amen. En fait, Jésus dominait les situations Jesus hatte die ganze Situation unter de Kontrolle. la hauteur où se tenait sur la rive. Il a dominé la situation bien qu'il y avait le vent. Der ganze Sturm, der Wind und die Wellen, obwohl all das real war, hatte Jesus all das unter Kontrolle. Les disciples avaient déjà vu ramener avec beaucoup de peine au milieu de la mer de Galilée. Comment le vent montait, descendait, se battait de gauche à droite. Die Jünger hatten sehr zu kämpfen gehabt mit den Wellen und dem Wetter, dem Sturm. Sie ruderten mit aller Kraft und dachten, sie könnten nichts mehr tun gegen diesen Sturm. Alléluia. Aber Jesus hatte alles unter Kontrolle. Amen. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester, ne vous en faites pas. macht euch keine Sorgen. Le Seigneur a une bonne vue. Amen. Der Herr hat gute Augen, er kann alles sehen. Dieu ne nous garantit pas que nous voyagerons sur des mers perpétuellement calmes. Er hat einen guten Überblick und er hat niemals gesagt, dass wir immer nur über stilles Wasser daher gleiten werden. Ni que nos voyages seront toujours prospères. Dass wir immer gutes Wetter haben werden, unsere Reise immer leicht sein wird. Il n'a pas dit ça. Das hat er nicht gesagt. Vous savez bien, même Paul fit naufrager 3 fois dans la vie. Sogar Paulus hat 3-mal Schiffsbruch erlitten. Si les disciples se trouvèrent en train de lutter, si les disciples de lutter contre les bancs, alors Jésus voyait tout, avant même que la mer puisse se battre. Oui. Quand les disciples voyaient ce tremblement d'eau, ces vagues arriver en pleine mer, mais ce n'était pas une surprise pour Jésus, parce que Jésus savait déjà que quelque chose comme ça viendra. Und auch als die Jünger in dem Boot fuhren und sahen, dass dieser Sturm aufkam, da war das keine Neuigkeit für Jesus. Jésus connaît tout ce qui se passe dans Er ta vie. wusste Amen. schon, Amen. dass das geschehen würde. Und genauso weiß er auch alles, was in deinem Leben geschieht und geschehen wird. Amen. Il n'y a rien de nouveau sur toi que Jésus n'est pas informé. Es gibt nichts Neues in dir, worüber Jesus nicht Bescheid weiß. Tu informes Jésus des choses qu'il déjà connaît de toi. Du willst ihn informieren über Dinge, die er schon längst weiß, schon vor dir wusste. Ou lui a déjà même une solution déjà. Und wo er auch schon die Lösung in der Hand hat. Alléluia. Amen. Je voulais limiter aujourd'hui là-bas. Und an dieser Stelle wollte ich heute aufhören. Nous savons que à la fin de compte, ce miracle, Pierre a enterré ce miracle de ces pensées personnelles. Und wir wissen, dass dann Petrus dann doch irgendwann die Gedanken gekommen sind und dann dieses Wunder dann zu Ende gegangen ist. Il y a beaucoup de miracles qui est dans ta vie, Und so sind auch viele Wunder in deinem Leben, qui est enterré par toi-même. die du selbst begraben und versenkt hast. Et ce n'est pas les sorciers, ce n'est pas... Nicht von irgendwelchen Magiern oder Zauberern Non, oder c'est Feinden. toi-même qui es responsable d'enterrer ces Du bist selber miracles. schuld, dass du dein Wunder versenkt hast. Pierre, Jésus lui a dit marcher. Denn Jesus hatte gesagt, geh, komm. Et il a fait confiance à Jésus. Und am Anfang vertraute er Et Jesus. il a marché. Er lief auf dem Et il Wasser. a vu lui-même qu'il a marché. Und dann sah er, wie er selbst auf dem Wasser Pourquoi lief. maintenant douter? Warum auf einmal zweifeln? L'eau que tu as déjà marché sur l'eau. Dieses Wasser, auf dem du schon gelaufen bist. Warum as-tu une vie dans une fille belle qui dit c'est Pourquoi avoir encore peur de ce... Oh, Dans ce organe, c'est 11. ça n'a pas du sens. Tu as déjà marché. Du bist schon auf diesem Wasser gelaufen. Mais continue à aller vers Also Jésus. lauf weiter auf Jesus zu. Mon frère, ma soeur, mets-toi debout ce Mein matin. Bruder, meine Schwester, steh auf. Continue à aller vers Jésus. Amen. Ne tournez pas ta vie dans des doutes, des doutes, des doutes. Du sollst in deinem Leben nicht in dem Kreis, im Teufelskreis der Dans les Zweifel théories. in Theorien, im Kreis Jésus n'est pas dans les théories. Jesus ist kein Theorien. Jésus est assis sur sa parole. Mit unseren Theorien. Er steht auf seinem Wort. Sa parole qu'il a dit à Pierre, Und alles, was Petrus c'est la gesagt même hat, parole qui te parle ce was matin. er dir heute Morgen sagt. Viens Komm, vers moi.
komm zu mir. Cela veut dire, Das bedeutet, laissez de se beschäftigen, immer mit deiner selben Situation. du sollst Komm zu mir. heraustreten aus dem Teufelskreis deiner Gedanken und zu mir kommen, zu Jesus kommen. Je suis la solution. Er sagt, ich bin die Lösung. Pierre, il savait que je suis la solution. Petrus wusste, dass Jesus die Lösung ist. Comment cette panique peut s'arrêter dans ma vie? Also, wie konnte er jetzt rauskommen aus dieser Panik, aus dieser Angst? Bon, je dis, si c'est toi, Er sagte, okay, Jesus, wenn du es bist, ordonnez que je vienne. dann befehle, dass ich zu dir komme. Jésus dit, oui, c'est moi. Und Jesus sagte, ich bin Comme es. tu crois que tu peux venir vers moi. Und da du schon glaubst, dass du zu mir kommen Mais kannst, viens. ja komm. Et il a marché. Und so lief er auf dem Wasser. Et l'eau a respecté Pierre. Und das Wasser gehorchte auch Petrus. Pourquoi il s'enfonce de nouveau? Warum fing er dann auf einmal an unterzugehen? Quelle tragédie! So schade. C'est la même chose qui se passe dans nos vies. Doch das gleiche passiert in unserem Leben. Dieu est dans une procédure pour un miracle. Gott ist schon dabei, ein Wunder mit uns zu tun. Nous tenons Dieu dans sa main. Mais arrête! Und plötzlich halten wir Gottes Hand fest. Oh nein, doch nicht, nein. Arrête! Hör auf, stopp. Il se beschäftigt mit sich selbst. Jetzt muss ich mich selber mit dieser Situation beschäftigen. D'ailleurs, j'ai beaucoup étudié dans la vie. Ich habe so viel studiert. Alléluia. Je connais toute la théologie. Ich weiß schon alles über Theologie. Je connais la Bible. Ich kenne die ganze Bibel von Anfang bis Ende. Genèse jusqu'à Apocalypse. Genesis bis Offenbarung. Oh, ce miracle-là, c'était dans l'Ancien Testament. Ah, das vom Alten Testament da. Ah, Nein, c'est vom bon. Alten Testament. Bon, ça c'était en Israël. Oder nein, das war in Israel. Il y a d'autres langues. Wir sind hier in Deutschland. Ah, Jésus dit Congo vient ils ont passé. Jésus dit in Congo que bon. So. Jésus dit in Cameroun que bon. Jésus dit in d'autres. Jésus dit God. Les gars disent d'autres langues, les gars disent Cameroun, les gars disent USA, des blagues de Dans tous les Jésus. pays, Alléluia. il est Dieu. Amen. Les gars d'Israël, des blagues de Jésus. Si c'est en Israël, c'est Jésus. Si c'est au Congo, en Allemagne, c'est Jésus. Amen. Amen. Lève-toi. Also steh auf Viens. und komm. Et le Seigneur te bénisse. Gott segne Amen. Même à une minute, nous à une minute, il faut 12 ex. Prends seulement Laisse-moi mich. pour toi-même. Seulement pour toi-même. D'où va acheter de la Tu sais offre. là où tu étais, Et tu connais là où tu t'es arrêté. là où tu étais en train de marcher sur l'eau et là où tu as arrêté. Tu connais là où tu avais panique. Du weißt, wo du Angst hattest. Maintenant, il est temps Amen. Jetzt ist die Zeit, d'arrêter. De faire confiance à Jésus. herauszutreten aus dieser Angst. Vertraue Je Jesus dis, Seigneur, und sag, Herr, je vais marcher. ich will jetzt auch auf dem Wasser Je gehen. vais marcher maintenant dans ces lots. Ich möchte jetzt auf diesem Wasser gehen. Tous ces vagues, Und all die Wellen, je sais qu'ils respectent ton nom. ich weiß, sie gehorchen deinem Namen. Parce que la Bible dit Denn in der Bibel que tous steht, les noms, dass alle Namen est sous l'autorité du nom de Jésus. unter deinem Namen untergeordnet sind. N'importe quel nom qui dérange ta vie, Egal welcher Name dein Leben, qui ce soit la paix, qui ce soit panique, sei es qui Angst ce soit le oder Panik désespoir, oder Hoffnungslosigkeit qui ce soit la peur, oder Angst, tous ces noms all diese est Namen sous contrôle dans le nom de Jésus. gehorchen dem Namen Jesu. Dis Seigneur, Sag, Herr, prenez maintenant contrôle. jetzt nimm alles unter deine Kontrolle. J'avais maintenant contrôle de ma vie. J'ai contrôlé ma vie moi-même. J'ai contrôlé mes situations moi-même. Ich wollte die Dinge in meine eigene Hand nehmen. J'ai compris qu'il faut que je donne tout dans tes mains, Aber jetzt habe ich verstanden, ich muss alles in deine Hände geben. dans la foi. Im Glauben. Mais moi, je prends courage. Und jetzt fasse ich Mut. Ma part est de prendre courage, Denn das ist meine comme Pflicht. Pierre l'a fait, Genauso wie Petrus. parce que c'est quelque chose que vous devez savoir. Denn das müssen wir wissen. Jésus n'a pas quitté pour venir prendre Pierre dans sa main pour dire que viens maintenant, on va marcher. Jesus ist nicht zum Boot gekommen, um Petrus höchstpersönlich an der Hand zu nehmen Non. und ihn über das Wasser zu gehen. Pierre, là où toi tu es, Begleiten. tu as un travail à faire toi-même. Du musst selber deine Arbeit erfüllen. Ton travail est de se lever Und deine Arbeit besteht darin, et de aufzustehen venir vers moi. und zu ihm zu kommen, zu Jesus, auf Jesus zuzulaufen. Et Pierre a fait son travail Und de se Petrus lever. hat es Et getan. il a fait ce grand Er hat miracle. diesen Schritt gemacht. Und es ist ein großes Wunder in seinem Leben Prenez geschehen. ces petites minutes là pour toi-même. Lass dir diese kurze Zeit. Tu as besoin d'un miracle. Je ne sais pas quel miracle tu dois activer dans ta vie. Du brauchst denn ein Wunder. Ich weiß nicht, welches Wunder du brauchst in Mais le deinem Seigneur Leben. est ici pour ça. Aber der Herr ist da. Amen. Amen.